Nenga wa sisini weko baba na chuma mambia mo so semana ko mo chuma tigarali nechinga ki chia bene ke man ta do ko letra mangana maya yari to koria ra kurwa abagushi global radio bari ta jerma wo ron tini na daga do ko minyo ki aya mal shimo we ka si tunu bito biya gushi to manyore o min to leban mo mani ato mangana maya yari to koria ra mangana maya yari to koria ra kurwa sabagushi global radio ngata ya mayeti ken singpa na oyo mto laban karibu asa mangana maya kurwa abagushi global radio ase ebiro ebiga vya abono ritriane laban mumanyi na yani gati yali nkwali ngandeti abagendi ba boda boda ipare nene ya Kenya kugenda magenche nigo barubekanete na gusimeka matoke kugwatekana ne para embe etaliweteka omo wimenerepu we county ya Nairobi omusubati Esther Pasari sogosererie gocha komosora governor Mike Sonko ase kumusariria Elieta umusacho yo muime ya Sotik ni gabarasa abana baye batatu nagokwa abu asabande batatu batigirwa chingoma nyuma yeriumana no murugyoye abarai kurwa gusi baboriwe wetanga kubeka siasa asingana yemechango ayo amona yanda mango mwancho mategerali karibu tugende amo twimanye oyomo bwabarai kurwa gusi ase constituency ya umachoge burabu Dr. Philip Nyanumba nigo aborija barai kubwaterana asogosira abantu elio kwegendereria na wetenera nagutukoga abantu bagatebanga Dr. Nyanumba kayako ruchiwe asa kwerekanisa wone kina wandere akina na itiganire mbobe na akorire yusiasa na kayako rusi chiwe asa korenta ekanisa ega ngakanga na gatinja ando mutisi atigatacha okwana ase umuyiga bugusangiriria chibese cyokwagacha ekanisa ya Nyataro SDA ime yabo machoge burabu Dr. Nyanumba nigo aburira abantu wetanga kubeka siasa asingana yemichango na kwirwa asogosira kira ensemo anene okwagacha chikanisa ikiana kintumekia abantu baito na abantu baito kabisa wana umutisi gachire arantirengego igaiba nkimodo tena tuibira tato witinga na tonde chibese mutige siasa ejo nabo igogusira chiskuru gutwara magacha maya elio aboroki wa gusomera ase amazingira amaya umwezi ni watari boigo ekiagara it is very wrong ukigotea banga Nyanumba gachiete Nyataro togenda tukoroso ntuko reporting akayaro zikibese ngikitogotea bagaki mwiwe abagendi ba boda boda boigona batumiki be para ya Kenya kugenda ase chiro ya magenche imeye constituency ya bumachoge burabu county ya Kisii nigo abuigoro barubekanete gusimeka matoke ase pare yo esaligete bobe kubwatekana nembure nyinge amatoka ayo ni munyaroche country white ya nyarolire na kikiagera tukasimeka amatoka ayo pakatu aroseliwe para egera masota matoka atiosime kupara asime kumugondo aya bono muna injo mogendi bwe pipi korumagenche na kanire naende na kanire gingo tumuka onye mpitu anyakirite chikurega chikorara mangana idoliko nyanjirana para ntoko babona togweta bunora enda bweli kuichombe kurwaroro mangana itwakane na itwakane abagendi abo ba boda boda bono nigo batebire batachi gwakana ibango nabo igo abaunchiriria nigo nabarabo batiandibuna tibali gocha gwakana echogo asichiri ya magenche goika epare yo yarosiwe revenue kurbono igamba kitega yo mwelio toligwakana bange yo bakepara yarosirigu omwe musie omwe mpi bonsi bakigabana ekinege ntupata kire baikaranse batoroserie para onye talibo naende ntukanete bakabana inchi echogo ase jiro pesa teyo bakurusyo none shiringi ebono nigo baruro koboria gochase mubunge bwenseme yo moske Professor Zadok Ogutu kubwaterana no mu MCA bwenseme yo Timothy Ogugu kwene kyabuna epale yo yarosiwe ebono nigo batebire buna abarai abo nigo babonete kubwaterana elio kwango ya emerobiri yo kwagache pale yo asekelike batebekana buna wekurura ngora kuomonya contractor yo gandrete korosia epale yo ngayaro bakurusye para bakwetera nejigali cyabo cye county government goche kusangiririe bango amangana itwakanire buna injo mugendi bwe pigipigi noyo mobo bwe bagendi be pigipigi na kanire ku magenje nga bango na intu buna mangana ye stika ntoli gochi konaja mpake para ya rosiri
abanyanyimbo ensemo ya Chebaibai county ya Sotik nigo bagendrete ko muri gyo mosacho yomo uyu moiteto mu rugyoye ase okomo butore bigoti na gotama babirabu nigo bagotebekana babere bakungusana na gotwara elioma na kirenga kina nigo barenge bakomboi ase nsemeyo korengana n'umugambi w'ensemeyo muswathi Martha Langat babirabu nigo barenge ensemeyo gokora ibibarua muswathi yo obutorotwe ebigoti nigo ale omwiburo w'ensemo ya kuresoi umugambi w'ensemeyo bono nigaburire abanyene kinyumba kigokombohi gotwara roboti bwikirano igoro y'abateja babo eliyo gokonya gotuka obusali buno ekero bwakorekanire abana batatu bakule na abandi batatu boigo gutigirwa chingoma magiga ya tatu mwabo ko ba rasa gutumike bunduki ya bwate mamincha yelichiko ensemo ya Kapukel ime ya Iten county ya Elgeyo Marakwet umusacho yonigo abasaga na bana bwimambya lero ekero baraire magiga yogotwaliryo mana no murugyoye konekia egekorekyo Mobisa omanene w'abanyanyimbo ime ya Marakwet East Vincent Kitil nigo atebiruna nyina abana abo tarengeo ekero ekibekyo gyakorekana na nigo tatu mwabo yo akora ekibekyo na gutama ase bisitego ikabono asagendrete kurigiwa abana abo batatu bali banyora chingoma chemasasi nigo bamnyokigwa ase nyagitari ya Iten ase boigo mo emibere yabo bande batatu bakwa yaikigwa ase nkendu ya enyagitari nene ya Iten ekero obutuki bogenda rete omo women rep gwe county ya Nairobi omusubati Esther Passaris ogosereirie gochia kogenda asikigambiro komosoro mugavana gwe county ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ase okomosarerie lietana kumubwatirani nenkwana yobokurumi egokwana nabalikia mangana egekenyuma yokorwa ase taro ya isiko ya Kenya omusubati Passaris nigo amuchikire gavana Sonko koira roboti ruri abwate igoro ya mangana yakumubwatirani yobokurumi elio gokoroikia ase ekiombe kyogotuka obusarime ya Kenya EACC eliyo kiombe kyokumotuka korengana nelichiko umugavana Onandi Stephen Sang obekirubyara na abobisa bogotuka obusali ba DCI ase ogotebekana gose ase kubatangana abo bisabe serikali yaye kunacha HI ye company yemo yesimekire ase bolimo bogotebekana kwa bwe serikali ye county yaye ase nsemo ya Kapseret gavana Sang nigo analiwa emambi ya lero nyuma yo kuligwa korwali tukolia Ijumaa nonyina bogo kwana ase nsemo ya Kapsabet Sang nigo atebuna talebisa na taramanya gose konye nkoligwa ale Sang nigo agotebekana kubutora HI yo ere ye company yo yorenge Waziri Henry Kosgei na goteba nigo arobereti kwagacha etibu iyo sibichombe iyo egotebekana yatagoretwe na Kosgei oyo irete obolimobo goikirabo umwancho mategarali nonko buturira amangana maya asenchire yo boikirano kurwa abagusi Global Radio yebiro ebiga bya abono ubiya mona so sangana inche gendera gotegerera abagusi Global Radio wetera abagusi globalradio.com elitrane laban momanyi ekene keumbo kyomogusi Mbiyo mano laban momanyi ntaraji gogoera somorole webita kumwacho matekere mbiyo mano laban momanyi sugutu manyamangana maya kurwazi chinsemo chito chia gusino Nairobi na mangana kurwazi chinsemo chia mwikago tukira onyolenga maragoba iga chinsemo chia Dallas Fort Worth mangana iga ringa matindiki maari onye kwaroche oroche rwa Grapevine abantu igo omolindo jetoka okago sabantu kweli nabunango kwana iga botukubwa lero ange chiribu chimie tone meronge tano chiribu 350,000 households mbabu atishitima mpaka chinse shano komina ibere chemaro balito golia lero igonkuru waro ashe mbura ya omolindo etetega iga egentogere goro tornado ya etetega ashe ekerini ekamukiriye kwaga jujibara kiaga kirege kawere nyombe yamo kigaito monto yamo na banki kimakonyora chinko machi semechia Dallas Fort Worth na boigo kwa boliwe oligererie weather channel ashe chin semechi chamaiko elindo nyara koboku kwemanyinga ninkiaga ekengerete ashe ugotoka na omwelio kunato kwanaiga ga ali ashe chin semechi Los Angeles igongo tebwanga ensemo ya North Hollywood mogobani yomo kurunga sushi igo bwato mulero oyo onyale ko bakogo ogenda asichi nyomba chinde mbarabare kuru chinsemo cha New York City ngote bwa bono iga nga ensemo ya New York City New York ya
department ngotogote wa fire department of New York niko bagende te kuminyoka ko nyara ko bakubo bakonyi ase helicopter yamo ya nyare ko ba kigo crash ya tekire shekera ma kebwate chigoroba 54 igari ase kisemo cha Manhattan semo ya Midtown igo aina ratu ikira shiri tukulia lero na shamange togende kubamanya balia mokundi kira Fred Mogaka kabiso morali shishini kwa karo kem ondega tunde tuko pamoja na banda mwenshi tanyara ko soma singi chingaki tigantigere go tebanga tigangu kwera somuro webitagena yana twende kumanya buna wateka a shiri tuko lero ebitage na Laban Momanye. Rero ase bitage nigongo kuira guika ense ya France ase ense yega ya France ebitage mbiraro nagani tumanyi ase gosoriyo kwegia guika obe maiso nabo uraege gento gete kigusinyigo kora ukwe utarage kora ase ense yega ya France Jean Baptiste Poquelin uyubo igumanyikera una Moliere umunyagosori umanyikaine mono aso kwega asogosekia abantu egento ikoro nga comedy ime ya western literature agatema kwega gosesiwa erori yaye yarenge yo gosesiwa ase jukua akagendera gosesiwa lyoka abo ase jukua na gukwa karenge kwega buna erori yaye aso mucheso yo bono egekore kenigo gya koregete umutinyuka bere umwaka buri we ya muchimikianda 1953 gusenga 1973 abalingoli bagakora butuki na goteba buna nigo akwete kubwatikana na pulmonary tuberculosis eyo ya moitete abo bono asense ya Britain boigo Gareth Jones oyo ni garu mu British umunyagosoli nera gakwa asokonyore heart attack ase gosoli yo kwegia ase jukwa igoro esarenge kwega umuntu nyorete heart attack ese play gose gosoli ebale gokora nigo abwate roll yo kwega umuntu nyorete heart attack agakwa kagendrete kwega egente kyale gokora ekoreke kikaba kitariki 11 mutinyi 11 umwaka buri we muchimiki anda 55 na isana isito senga 1958 Gareth Jones agakwa ase stage egosori yakoretwe ime ya UK Armchair Theatre kurende chingo tebuna ekero ogokora chigosori chinde cyo kwegia wikobe maiso nero rakore ikubeka kongo kurende chingo tanga ebyo nebitage na Laban Mumanyi biamono mwancho mategerali asogochora gotegerera abagusi Global Radio enero radio station entimu asokurigeria boigo na gotegerera nyora emerobere yaito wetera abagusi Global Radio ekene kyombo kyomagusi ritriane Laban Mumanyi biamono manye tena ebona kwege chigosoli chinde bagatanga mugusi agatanga gosoli njamo amariga ekobona kwege chigosoli chinde na make sure nga tokorera ko bakiriyo kwege umuntu rabogona kwege nga ono areko player rolinga yoko na gokora raliyo ka stage maga korera gotue kamo na ndibuna tebete nga ategete wakti uno muntu kwete agatue kamo mangana makonke makuru asebitege lituko liala maritana Jeremiah uri no ntiri noyo gotoretera mangana majeri tukulia lero Laban Mumanyi kurwa sichinsa mochitu cha usimbi yamono kimaso ko bamona intwe chinga keche balimo kondikira joso ko baro gonta ngamatore asante sana balimo nsipi mwandikire. I want to thank you so much yamona she oko bamona intwe nagendera go share gendera go sange page ito gendera kuligeria website ito abagusiglobalradio.com na bayigonto bwate YouTube channel ase tukubeka video kine chinge tutalikubeka gatse semu ya Facebook nemero bari tere chinse merongo bere nanye onye kubugete ngato gotokoka ibonyorire omwali obwa mangana maya yitukulia lero kurwa abagusiglobalradio.com